Dabor, mo krwar nou bizin rann gras o Segner pou tou nou bann frer, ser ki finn retrouv le bonheur de croire. E osi, mwa mo koz pou mwa mem, pou le bien ki nou finn resevwar, le bien ki sa bann dimoun la, sa bann frer, ser ki pe retrouv zot lafwa, le bien ki zot finn fer nou. Pa vre sa? Kan nou trouv nou bann frer retrouv le bonheur de croire, sa fer nou kiksoz, sa, kouma dir, mo pa kone, li permet nou lafwa grandi. Alor nou pou rann gras pou tousala. Bann kiksoz ki zot finn dir, me boukou, boukou lezot, kouma nou kone, ki nou pa kapav fer lalis. Me, kouma dir, nou finn resevwar enn nouvel zwa, enn nouvo dinamis dan nou lafwa. Enn lot zafer ki nou finn remarke, e la nou finn remarke osi dan bann temwagnaz ki nou finn tande, boukou, pou pa dir preski tou dimoun ki retrouv zot lafwa, enn fason ou enn lot, zot ena, kouma dir, enn dezir, enn lelan pou al partaz sa trezor ki zot pe redekouver avek zot bann frer e ser. Vre pa vre? Nou trouv sa. Enn plizier fason zot fer li, plizier, plizier fason. Me ena sa, kouma dir, sa dezir la, sa lelan la, ki zot pa kapav gard sa pou zot. Enn trezor ki nou pa gard dan labank sa, lintere zis pou nou. Non. Toutswit, li al ver lezot. E sirtou, kouma nou finn tande, mo bien tann, parwas Pon Pralin, mo krwar, nou frer Karozin la, ala li la. Mo konn li depi zanfan, sa garson la. Sa mo kapav koumsa. E al ver bann dimoun ki lwin. Alor, lezami, mo bizin partaz enn zafer ki manier mwa mo finn viv lane de lafwa. Lane de lafwa finn enn gran moman pou mwa, mo bizin dir zot. Parski, kouma dir, nou finn inspire, nou finn dinamize par tou sa bann zafer ki nou pe viv pandan lane de lafwa, e osi, kouma mo ti pe partaz avek Per Gérard e Alain, tou, kouma dir, dan nou diosez, tou sa bann kiksoz ki finn koumanse depi lontan avan e ki finn prepar sa, nou bizin dir. Kouma tou sa bann sesion de Jésus vrai homme, Regard sur la femme mauricienne, Groupe 40, Vie spirituelle, e boukou dot parkour ankor, ki finn prepar, kouma dir, set mwason, nou bizin dir. Alor, nou finn inspire par set experyans lokal ki finn dinamiz nou. Dezieman, nou finn inspire osi par enn inpilsion, kouma dir, enn direksion ki lepap Benwa e lepap Franswa finn donn nou. Sa finn frap mwa boukou. Zot toulede, avek bann mo diferan, avek bann fason diferan de fer, me zot finn pous nou dan mem direksion. Get sa enn kou. Lepap Benwa, ki li finn fer? Se li ki finn gagn sa lide de lane de lafwa, e li finn dir nou bizin pas par laport de lafwa, zot rapel? Me anmemtan, anmemtan, li finn ouver enn sinod a Rom e tout enn refleksion dan Legliz sur seki li apel la nouvelle évangélisation. Savedir enn nouvo manier de partaz nou lafwa. Kouma li koz lane de lafwa, toutswit li koz nouvel evanzelizasion, al partaze. Sa Pap Benwa. Mintnan Pap Franswa. Pap Franswa, kan li pran sa temwin la, nou kapav dir an mars, avril, par la, mars, mo krwar, e premie lansiklik ki li fer, premie ki li tire, premie dokiman ki li tire, se La lumière de la foi, an lien avek Pap Benwa. E nou finn remarke, mo sir, konbien lepap Franswa, toultan li koz, pa res andan dan zot legliz, al ver bann, lemo ki li anplwa, se la périphérie. Rapel sa, toultan li koz sa. Savedir bann dimoun ki elwagne, ki pa dan le sirkwi de legliz, al ver zot, al partaze, pa res an plas. Sa finn tous nou. Kouma dir, nou, nou pe trouv sa dan nou legliz, nou tann le de pap pe koz mem koze. E, a se moman la, nou finn rapel enn zafer. Dan nou diosez, nou sinod finn termine an lan 2000, e nou ti pe rod enn fason Ki manier nou kapav evalie sa sinod la? Ki manier nou kapav fer enn relektir? Depi plizier mwa nou ti pe rode, pa pe trouv sime. Enn kou, nou finn rapel enn zafer, ki nou sinod ki finn termine an 2000, so premie e so prinsipal oriantasion, sete santre lavi de Legliz sur l'annonce de Jésus-Christ. Rapel sa? Bann ki ti dan sinod ou bann ki finn tande. Santre lavi de Legliz sur l'annonce de Jésus-Christ. Kan nou finn dekouver ki, kouma dir, apartir de labaz de nou Legliz, li pe monte. Apartir de le o de Legliz, lepap, li pe desann. E ki anmemtan nou sinod pe dir sa, se koumsa ke le proze Cléopas finn pran nesans. Mo bizin dir zot, an partazan koumsa dan enn manier informel avek plizier kolaborater, kolaboratris. Kouma dir, li finn pran nesans. Nou finn trouve ki li mir. E profeser Henri Deroitte, ki plizier parmi zot inn zwenn, mo sipoze an Zwiye, li finn ed nou reflesi lor la. Mo rapel an Zanvie kan li ti vini. Li ed nou reflesi lor la. E li finn ed nou, kouma dir, trouv enn sime pou al dan sa direksion la. E sa finn frap mwa ke letan mo pe koz sa proze la avek bann pret, nou ti al dan diferan rezion, zot rapel sa, nou ti pas de rezion an rezion, nou ti koz avek bann EAP, bann pret dan le rezion. Mo trouv enn akey, kouma dir, sinp. Kouma dir, bann dimoun ti pe atann. Zot pa dir, "Wi, Monsegner, lakoz ou, ou'nn desid sa, be nou fer ou plezir." Non. Kouma dir, dan zot leker mem, dan zot lexperyans, ti ena kelke soz ki ti pe atir zot ver sa sime de Cléopas. Alor, kouma dir, aster, le moman finn arive. Kouma dir, enn frwi, enn gran frwi de lane de lafwa pou nou diosez, mo trouve, se ki nou Legliz, pa zis bann pret, levek, maser, me lansam de fors viv de Legliz, ena enn lelan, enn dezir pou nou rant dan sa sime la. Eski mo pe koz ninport la oubien mo pe koz vre? Dir mwa enn kou. Konfirm mwa ladan. Me mo santi sa, mo dir zot fran, mo santi sa. Mo trouv sa. Nou pe koz proze Cléopas dan bann lekol, plizier bann profeser, bann rekter, bann met lekol dir nou, me anfin zot pe poz sa kestion la. Anfin. Savedir ti ena enn latant. Alor sa inn tous mwa boukou, mo bizin dir. Kouma dir, kan mo reflesi lor la, seki mo trouve, se, kouma dir, dan sa lane lafwa la, nou finn desid pou pas par laport de lafwa. Zot rapel? Ti ena sa bel laport dan Reine de la Paix, pas par laport de lafwa. E boukou dimoun inn fer sa, kouma nou finn tande, par bann pelerinaz, par sesion kredo, par lezot zafer, anfin, pe inport, diferan fason. Nou tou, nou finn, kouma dir, pas par laport de lafwa. E, koumsi letan nou pe pas par la, nou finn rankont Lekris de pre. Kan ou pas par enn laport, ou inpe sere, non? Kan de dimoun pas par enn mem laport ansam, ou inpe sere, non? Kouma dir, nou finn zwenn Lekris de pre. Kouma dir, li finn tous nou. Kouma li finn apros avek Kleopas, li finn vinn pros, vinn pre. Li finn tous nou, parey kouma li ti tous Kleopas. E nou sort la, kouma nou finn trouve, inpe kom Kleopas, avek enn ker brilan. Dir sa dan, non? Dan Levanzil, le cœur brûlant. Setadir, li finn touse. Aster, kom Kleopas, nou kontan kontigne sa sime la. Nou pa kapav dir lane de lafwa inn termine, nou ferm program, nou gete ki nou pou fer aster. Non. Se enn sime ki finn koumanse e nou ena enn dezir pou kontigne sa sime la. E inpe kom Kleopas, nou pe dir avek Zezi ki nou finn rankontre, "Reste avec nous, Seigneur." Se poukwa mo bien kontan sa san ki dir sa, "Reste avec nous, Seigneur." E kan nou dir sa, "Reste avec nous, Seigneur", parey kouma Kleopas, ki arive? Lekris, li reste. Li dakor pou reste. E li finn nouri nou ek so parol, li nouri nou avek Lekaristi, e lerla, kan li fini nouri nou ek so parol ek Lekaristi, koumadir li pe ouver enn lot semin, enn nouvo semin pou nou. Non pli sa semin ki Kleopas ti pran avan ki li zwenn Lekris la, enn semin de plint, semin plegne. Ou kone bann dimoun ki mars lor semin, zot plegne toulelong semin? Me Kleopas ti koumsa, ti pe plegne. Nou ti krwar sa ti pou koumsa, li pa'nn ariv koumsa. Nou ti krwar, ale mem, plegne mem. Me la, so nouvo semin, pli ena plegne la. Li ena enn semin de partaz zwaye. Nou trouv Kleopas, zot, koumadir, li trouv enn nouvo lazwa pou al partaz seki li finn dekouver avek so bann kamarad ki ti res dan Zerizalem. Alor, mo santi nou legliz inpe parey. Nou finn touse par Lekris de pre, e aster, kan mo pase, mo pa dir mo pa tann okenn plint, me bien mwins. Mo tann plito dimoun, ki nou pou fer? Mo tann dimoun dir plito, ki semin nou pou pran? Ki manier nou kapav aport sa trezor la ek bann dimoun ki ankor lwin? Mo pa kone si, ankor enn fwa, mo pe koz ninport, me mo dir zot fran seki mo pe trouve, dekouver. Alor, sa lames de 24 novam, Kris Rwa, Renn de Lape, enn, se pou remersie Bondie tou sa ki li finn invit nou pas par laport de lafwa. E osi, anmemtan, pou dir li, to finn invit nou lor sa nouvo semin, semin de partaz zwaye, kouma mo dir. Alor nou pou demann, nou pou priye li, nou pou demann li, ekler nou lor sa semin la. Fortifie nou lor sa semin la. Gard nou ansam dan sa semin la, pa les nou disperse. Soutenir nou, donn nou to Lespri. Se sa inpe ki mo trouve kom le sans de sa gran rasanbleman ki nou pou ena le 24 novam. Alor, mo larg sa avek zot, e mo bien kontan ki Per Romain finn prepar enn de ti program bien sinp pou prepar nou spiritielman a set gran mes. E lames la, se pa enn pwin final, kouma nou kone, sa se le debi de sa, mo apel sa nouvo semin. Parski semin Kleopas, dan nou diosez, li pou dir omwin 3 zan. E mo sir ki apre 3 zan, nou pou pa ret la mem. Alor, anou, kouma dir, Lekris finn tous nou, li met nou lor enn nouvo semin, e anou prepar nou pou nou remersie li e anmemtan nou demann li, akonpagn nou, res avek nou lor sa semin la.